Uzame wanengela thina. Thank you, Jesus. Wavuma unqamla ukufa. Hallelujah. Thina savuma wena. Oh, hallelujah. Ngehambo naphakade saphila. Oh, Jesus. Ungumdali uyadumiseka. Hallelujah. Uxolo nguwe wena owaxhwithwa. Oh, hallelujah. Waphimfwa futhi waxhonywa. Maxa wambi waxhunela ukuxwaya ukuxolela. Bawo baxolele bafana. Ungumdali uyadumiseka. Oh, yes. Kunanamhla usenesineke. Usasilondolozela. Udarhubisela. Kunanamhla amalungisa usawalungisela. Uyawathekela. Thini uyawalwela. Ungumdali uyadumiseka. Oh, ay, hallelujah. Oh, Jesus. Wala elaqhawula umgibe amadolo kathuka iilwimi zonke zagqina amangqina akho wathumela usimangalisile kukhawulwa ngomoya kanti usezophinda ube yinyama kanti uphinde ushiye umoya. Hallelujah. Kanti lo moya usaphethe idroba. Thank you, Jesus. Ekuxakekeni konke uyasilungela. Hallelujah. Yaye thina siyophephela. Thank you, Jesus. Ungumdala uyadumisela. Hallelujah. Sithi ndlela esikhaphelela Oh, gosh. ezindleleni zethu uyalawula. Oh, Jesus. Izililo zalo mhlaba ububomi uyasisula. Kwiinkathazo uyakhathala, isandla uyasondula. Kwimihonyo yonyeliso uyanyalasa ngenyaniso uyamamela. Futhi uyaphendula. Ungumdala. Umdala kunazo ezi iintsuku. Umdala kunazo. Hallelujah. Kula madabi kanye usadumiseka. Hallelujah. Yeah. My gosh. Yeah. Hey. Yeah. My sin. In a mandate to conceive his son. I am an ambassador. Yes. I am the witness that never wanders in this earth its valleys. For I accepted the lily of the valley that takes away all those fears that those darkest valleys pose. I am in a position of victory. Hallelujah. For all the rocks rolled Thank you, and Jesus. thrown to me, find me in the rock of ages, and him in me Thank you, since the Jesus. early ages. Now behold, all those who are burdened, come to me, and I will give you rest. I am an ambassador. I am the ambassador. Oh, yes. Thobeka ncinci bhuti wam. Thank you, Jesus. I am the essence of the Ancient of Days. Hey, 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 hey. 3 days of him in that Thank grave you, Jesus. couldn't continue more above his forehead. Hallelujah. Now behold, Thank you, I shall Jesus. destroy this building, Hallelujah. and only in 3 days I shall rebuild it. But the informed, Thank you, yet Jesus. not transformed Hallelujah. Pharaoh, who couldn't comprehend that humankind renewal process of the carnal mind into a spiritual mind. They thought they are only persecuted to never They thought they are only persecuting him to never fulfill his promise. Where did you go? And he'd say, "My son, Hallelujah. my son," brother, ask, where did you go yourself? Thank you, Jesus. Because I am always ready to give you what you didn't deserve. Thank you, And Jesus. that's my sufficient grace. Ooh, Moya And Ongcwele. I am always careful Oh, yes. not to give you what you deserve. Hallelujah. And that's my sustaining grace. I sometimes fall in a solitary place. Nkosi yami. Oh, Jesus. Singazuthixo kaEliya. Hey, Moya Ongcwele. Singazuthixo kaMoses. Singazuthixo weBhayibhile. Hallelujah. Kodwa sazi uThixo. Ndiyashukuma, ndiyahamba, ndiyaphefumla. Ngubani yena lowo? Lengcingezingcwele ngumgocagoci wamacala onke omntu amxoxe amqhasanise namaxhugu afake incasa encamisa encamini yolwimi lakhe ngumchazi nomcacisi wekamva lethu sesibekele bucala ngabantu lichiza lokungcwalisa lokuvuselela ugobo nekhwayito koseteksini yingcali yenkcubabuchopho.